Mi ta kere ta tin ta tin un kampaña di konsientisashon pa ku e seramentu di dump i naturalmente e ta un kambio grandi pa dekadanan largu komunidat a kustumbrá di hiba nan sushi na dump. Desde 31 desèmber esaki ta será i bo i bo ta wak ku esaki den sierto áreanan a okashoná dumpmento di sushi ilegal. Naturalmente tin nos atenshon i tin nos preokupashon. Nos ta biba di turismo, esei ta úniko, esei ta nos úniko pilar ekonómiko. Den bon koperashon, kordinashon ku TP, de ku e fondo di TPEF, DOW i Serlimar i tambe Departamento di Medio Ambiente nos ta atendiendo ku e retonan aki pa garantisá ku tur kaminda tin dumpmento di sushi ilegal i nos ta pidi komunidat tambe e koperashon nesesario pa señalá esaki mesora riba social media òf riba e app ku a wòrdu lansá pa kolega Minister Arends, e app ku yama Fixi. Bo por mèld un dumpmento di sushi ilegal pa Bureau City Inspector atendé ku esaki sea ku Serlimar òf DOW pa perkurá pa nos garantisá ku nos tin un Aruba limpi ku no tin dumpmento di sushi ilegal. A reuní kaba tur e stakeholders na e ora pa ku hasi uso di e Di nos parti nos a reuní ku TPF i tambe DOW i tambe manda e mensahe pa Serlimar pa nos atendé ku e problemátika aki na un forma integral.